Pour ceux qui ne connaissent pas la roue kikinante, c'est la rouquine en kikinante. Pas l'inverse. Hein. Alors la chanson suivante est une chanson 100% Jean Ferrat. Alors j'ai aperçu, je ne dirais pas quel candidat, hein. On n'est pas là pour ça. Mais non, non, c'est vrai que c'est pas... Bah oui, mais en même temps, s'il y a des affiches qui traînent, c'est parce que justement... bon, mais on n'est pas là pour faire de la politique. Juste, j'ai remarqué que sur une affiche, un candidat, il y avait marqué la France, la belle, la rebelle. De plaines en forêt, de vallons en collines, du printemps qui va naître à tes mortes saisons, de ce que j'ai vécu à ce que j'imagine, je n'en finirai pas d'écrire ta chanson, ma France. On a eu la chance de rencontrer Monsieur Fraissinier, qui possède une salle à Lectoure, magique, magnifique. On y joue le samedi 3 novembre un spectacle qu'on aime beaucoup, sinon on ne le ferait pas. Un hommage à Jean Ferrat qui s'intitule « C'est beau la vie », où on reprend des chansons très connues et des chansons beaucoup moins connues de Jean Ferrat. On est deux sur scène avec David, qui est au piano et au caronne, moi sur certaines chansons à la guitare et au chant surtout. Et cette salle, elle se prête totalement à accueillir les textes de Jean Ferrat et de Louis Aragon, puisqu'on a choisi beaucoup de textes de Louis Aragon mis en musique par Jean Ferrat. Et on serait ravis de vous accueillir donc le samedi 3 novembre à 21h à la salle Louise Labbé à Lectoure. Celle qui construisit de ses mains vos usines, celle dont Monsieur Thiers a dit qu'on la fusille, ma France. Picasso tient le monde au bout de sa palette, des lèvres, des luards s'envolent des colombes. Ils n'en finissent pas, tes artistes prophètes, de dire qu'il est temps que le malheur succombe, ma France. Leurs voix se multiplient à n'en plus faire qu'une, celle qui paie toujours vos crimes, vos erreurs, en remplissant l'histoire et ses fosses communes, que je chante à jamais, celle des travailleurs, ma France. Celle qui ne possède en or que ses nuits blanches, pour la lutte obstinée de ce temps quotidien, du journal que l'on vend le matin d'un dimanche, à l'affiche qu'on colle au mur du lendemain, ma France. Qu'elle monte des mines, descende des collines, celle qui chante en moi la belle, la rebelle. Elle tient l'avenir serré dans ses mains fines, celle de 36 à 68 chandelles, ma France.